ya tal sangat mal fa lo pe yo lo balulia ya ta chu lai ya ile fio mai le fio ngai malo mal misiofo. Please be upstanding for the arrival of the head of state fio ngai malo mal misiofo. And please continue to be upstanding for the national anthem of the independent state of Samoa. Please be seated. Thank you very much. O na le mato isau. E si o mia oe le mamalu ma le viinga. Wa e whautu le siwa moa. Malia i le la mala. Ai la uifo le langi mali e. Le saue nei faua ma malata. Fa e ia whanga malama. Nei malai fatu. Se I whaafuata le tae o fo. Uane. Ua malia le sapo Itali. Le hai e le ngasi le toila. Awa o le ua so tasi le vasa. Ai fo fotu lupe le ma.
E le asa ua tau mua le lei ma ua fotu anu pule. Le tau ainga nai salafai. Le ua se le whanai au. Ma le vasa na ala lau. Au mai le nape. Ina alanga ia. Ta watu lona lofa ili tai au. Ma lona wha maondi ili afiafi. Yesu e le tautai o Samoa. Ia vi ia lo suafa. O le mapue ma le tu mantila o le urua iaso. O le whamana tuina o le ono sifu tu sanga o le tatu malo tutoatasi. I pule ono i salafa nei. Awa pa ia sau mta o le e atu o le tatu malo. Le pa ia o le atu nuu. Le nofo e ka le sia. E sau steili o na sao noa leo le fionga i te tai o le malo. E anga tonu wai. Le pa ia mawalunga ma le tu mantila o le nias. Tau ia no mātou whape atu sautia maia. A fio mai tala mai ao su mai. Le pa ia mawalunga o le uvala ulia. E whapea fo i le whafonga tāpoi mai o le pa ia o Samoa i ona tūlanga whalupe. Tai au manuia langi soifua mama. Enga mana. Enga weo. Enga iwi. E waua tirama. Tēnā koutou. Tēnā koutou. Tēnā koutou katoa. Greetings to our esteemed guests this morning. Our warm greetings to Your Excellency, the Right Honourable Dame Cindy Kiro, Governor General of New Zealand, and Your Excellency Dr. Davis, and a delegation from New Zealand. We welcome you this morning to the first National Independence Celebrations in Savaii. As part of our continuing celebrations for the year-long commemoration of the 60th Independence Anniversary of Samoa. Welcome to the big island of Savaii and Talofala. I le ava ma le whaaloalo o te tapai le sunga e le toina. Sunga i le whawhenga inga taulangi e santuala e pola pui e te vanga mawai whale malu ia salmia e whapea le fioanga o Samaleu mo le taitaina o le tātou sauninga e le nei tai au. I now invite Reverend Elder Palamia Tawili to lead us in worship this morning. No sunga ili whawhenga. Leila wasaisi o tātou vai I le atua. Peitai o tātou mori mau I rona mamalu malona mātango fie I le nei tai au. O iau maia foi mo I tātou le soifua ma le ola lau le lei. O ono mea ai le tātou whawhitai ma le viinga. O maia se o tātou tāpuai I le atua. I le lei ono vi atu I le li maia whai pesenga I lo swafa le sili e se. Ia tau atu le tai ao lo walofa, ia tau atu fo I le pō lo wha maoni. I le lau pese se fulu manoa, ma le nāpeli ma le leo le kitala. O wawe whawhia fia mai a te au I au ngā ruenga, le li I o te alanga fia, o na mea o whaia e o ao. Le atua ma manae, lo mātou tamaa. Mātou la ngona lo malu mai. A wawa ia fio whatasi mai mātou. A mātou pati patia le nei aso fōu. A siri ona la ngona lo mātou whatau waa ma le ato toa. O le atuai le nganga ma le wha maulalo. O le mana lo lava nganga pa ie a wali tia ile nei wha moe moe. Ma wha pa ie ai o mātou loto tāpua. Ina mawhai o na mātou wofo I nā atu le nei sāninga. I le nganga ma le wha maoni
mo lo lava viinga. E ala ia Iesu le mātou te talo. Amene. O le viinga o le atua o saungia e le kolisi matai vave.
Tusipilipilia o le nei aso tusai o le tusifaitau aso o le evangelia Luka i le matau po sifunu le lua. Ona fai upo e fas Tutoatasi tangata mai le 5 sifunu le iwa. Reading for today is taken from the Gospel according to St. Luke chapter 12, verses 41 to 59. So I'll be reading only a few verses from this passage in the Samoan translation. O fionga o tātou wali, o sawe lafo le afi le laulangi. Se a se mea o te toi manao i ai, pe ana mune i lau. O lo papati songa o le papati soina i au, o matuati ngā lava se ia whai wina. Pāte o tau ea o sau e watu le file mū le lalolangi. O te whai atu i a te o tau e le ai, a o le whewaiwai a. A waia mata i nei o na pō e iai le whale, e tasi, tangata e tō lima, e whewaiwai a i la tau. O le tō tolu e whamasi sei ma le tō lua, o le tō lua fōi e whamasi sei ma le tō tolu. E whewaiwai a i le tamā ma le atari, o le atali foi ma le tama, o le tina ma le tamateine, o le tamateine foi ma le tina, o le tina o le tane ma le ava lana tama, ma le ava foi ma le tina o lana tane. Ma manuia le atua le tuspaia sa o faitawina, tu maupe ia te ia lona vi inga. O filifilia e fai matua le fai upa e 5 sifuru ma le tasi, Fāte o tau ea o usau e watu le file mū le lalolangi. O te whai atu i a te o tau e le ai. A o le whewaiwai a. Matua o le vai aso a toa, whātua tua, mai e te te. O le manatu o tu e a wau iei le whaitanga o le aso. E le o le file mū, a o le whewaiwai a. I have chosen verse 51 as text. Do you think that I have come to bring peace to the earth? No, I tell you, but rather division. The theme for today's reading, not peace, but division. The theme sounds odd. It doesn't really sit well in our conscience as we are in the midst of enjoying and celebration. But I suggest that we look and read this verse in its own proper context. Luke chapter 12 speaks mainly of the cost of discipleship, prioritizing God and His righteousness above anyone and anything else in our lives. Our text should be read and understood in this context, because when Jesus said that He came to bring not peace but division, He was saying that His gospel will divide people, believers and non-believers, followers and non-followers, the wheat and the tares, the goats and the sheep, those who are for Him and those who are against Him. So Jesus was right. We all know that there are times in our lives as people of God that we are compelled to speak nothing but the truth. There are moments when we are called to stand up for justice and righteousness. But when we do that, the current will come against us. Many people, if not all, will rebuke and ridicule us. Jesus said, "Do not be afraid, little flock, for it is your Father's good pleasure to give you the kingdom." This is the extent of the type of divisions in which Jesus is alluding to in this text. Even in our own personal relationship with our loved ones, with our friends, would be severe just for following Jesus and doing His will. Jesus' bottom line message is, do not try to make peace or formulate any type of reconciliation on issues that are against His will and God's righteousness, meaning our faith in God should never be compromised.
O le whai upo e lima sefulutasi wa ufilifilia e whai mamatua. Whaate o tau ea o usawa e watu le file mu le lalolangi. E leo le file mu a o le whebai vai ai. O leo tu leo le so. E leo le file mu a le whebai vai ai. E e whaale whitau i le au tu o le so malo tātou wha moe moe. Tātou te sami le anga le leima le alofa o le tua. Nā fuai no tātou malo tutoatasi ma le saolotonga. O ye sula vai o le ali o le file mu. Le foi na ala langa ngelu le po na soifua mai ai. O le viinga i mea o pito lunga. O le manuia ma le file mu i tangata wa alofa ngia ia. Ei sa o fetalai i whabeleri. Whaate o tau ea o usawe watu le file mu le larolangi. O te whai atu ia tau tau e le ai. A o le whewai vai ai. O lona unga ea e whina ngalo le atua e whetui ai. Ma whete nai lana whanau le larolangi. O le tali e le ai. A wae manino ia wa onga le tuspa ia ma le whina ngalo pa ia o le atua. O lona whina ngalo. Ia ola whea rufani ma whetau siai lana whanau whātua tua. Pei tai ma whai ana malama lama le nei matua. Pe a whai tau le mea atoa. A wāle me tā upu e sifuru lua o le mga lia luka. O lo wha matalai le me tā upu i le tau o le avea ma so ke viso. Le me tā upu i le wha sili silina o le atua. Ma lona whina ngalo na i lo se isi lava mea. Ma se isi lava tangata. E malama lama le whai upo whai mamatua pe a whai tau i lunga o le mata upu tele lea. Pe se iu whape mai Yesu o lau tala le lei. Le tala o le wha o le tanga o au mai e le ali. E whe vai vai ai tangata. E le se le sau noanga le ali. Le lawa tātou te loia so uma. So se mata upo e tala noa i le mi o tonu o le tua mana na tala le lei. E le tutusa o mai o tātou mafau fau. Tangata talitonu mai le talitonu. O e au ma le li mai a wesi. O le saito ma le titania. Ma moe ma oti. Sa o le leile li. E ei foi taimi le soifuanga ma le olanga e te tawa i lava. O na tūlai se tangata e tautala i le mea moni ma le amiotonu. E tele e tu waso. E iei tangata tutoa ma loto tuteli. E fai le mea tonu, fai le mea sao. Tusa pe a. Au la tau e pito i tele i tala ma upo o tangata. Fia le lei, fia atua, faa susu tulou. O upu ia matala. A o le whewai vai a inga na le tau tala Yesu. O tangata e whewai vai a i ma whete nai, ona o lana tala le lei. E o lawa i o tātou sotanga wha le a inga, wha e tangata. E lulu ina whai ona le whai o le ami o tonu o le atua. O le whewai vai a i le nā. Whai mai Yesu, e maua i le tala le lei pe hao mai. Pei se iu whautua mai Yesu. Aua nei o tātou ma tau ma whai. E whai ani wha le leinga, ma o siosi ni mea whaafile mu, i mea e whete nai ai, tātou ma le whina ngalo o lona tamaa. So se mea lava, e a whaina ma wha manua li ai le ai o tono o le atua. Ai manao le tangata e o fiufi e whai ai le file mu. E le se mea le leile nā, e tusa o onga tuspaia. A whapu pou le whea o le limo tātou. O le tātou whātua tuanga ma le talito nunga i le atua. Aua lawa nei lualuangia. I nisi lava mea. Ai maise e mea whaanumi numi le lalangi. O le whaia o le mea te tawana whai. Ia le toi whaalawe lewe ina lava. I se isi lava mafuanga. O le file mu moni le nao lo nau Yesu tātou te maua. Manui ai a inga. Manui ai nu. E kale sia ai maise o malo. Le a leo ngā tātou te le lei ai. Ai leo fia le atua. O mawhau pēa i le whanau mai o le tātou malo tutoatasi ma le tātou Salelologa. E le se mea na tupu whafua beta. E le se ai foi o se pō masina. Ai o tau sanga e tele o tau ivinga, o whinaunga, o talanoanga,
o talo sanga o lava I taua mamisa. O le saulu tonga ma le malo tutoatasi o Samoa. Ele Setema le po. Ele Setema foi na mai tama. Ai o le ai ma le matu pala na toma I langi. Le fa usunga ngafa o tato tua ma matua. Na sau sema I le atua. Tato o I fariseu masai ma o marie. I le afu le lingi ma le afu toto o tato matua. Ele fesilingia I lo loto. O tato matua na saina le masua le tai au. O siampini o le fatua tua. O tama matutua o le tala I lei o tali tonu maua. O le saulo tonga o Samoa. O le mea mai le atua. O le fina ngalo leo le atua. Ina ia sao loto o tatou lava tangata e pulea e tatou. O tatou lava tangata ma lo tatou malo. A leo o tatou o e fariseu masai ma o mali. O le pine o le fatua tua o tatou matua. Na tolo le sao tonga I le pule fai tutoatasi le atua. Ma le tō whai malo o whatas. Whasa whai lo le atua e whai ma whawai o lona malo. A sa iri le tō wha ma le whao tautanga e whisiri le atua. A whata o tō oto fuwhanga mo le lumanai e tā pā le atua. A so wā fōi le ngata I whale ma whataiai ma whaingatā. E tua lava ma suru whai I le mamalu ma le pule whai tutoatasi le atua. O le avei lea ma le lekasi lea tauna tau ave pea. I le fatua so se Samoa au liuli. I le fatua o tatou taitai. Au tatou fōlau pea I le fatua tua. I isi tau sanga I tele I le lumanai. Aua nei ngalo le afu lingi ma le afu toto matua. Aua nei ngalo lo lato tau tingā. Aua nei ngalo lo lato wola fatua tua. Sa tutu mawai le tua ma fina upea. Se iau ina tō le ai ma le matu pala. Au tātou fia ma patia le whamana tuina o le ono sifuru tau sanga o le nei tau sanga. Ma na ia le whamana tumai le poto o Solomona. Ia e whātua tua I le tua ma lau loto atoa. Ai aua le whaalango lango I lau lama atamai. Ia e mana tua o ia I o wala uma. Ona whaatonu I nai lea I a lava uala. Au fola watu I leisi ono se furu tau sanga pe fiesera. O le tapa sa leo le folaunga. E leo le atamai. Whaatua tua mawaa I le tua. Aua nei ngalo le tua. O ia lava na te whaasina mai le ala. Manuia I lau ainga malo nuu. Ma malu ma manuia I lau whainga malo. Yesu ke miso le file mo le tua na umai le rolangi ma fitena iai le rolangi. Ai una la tau fasioti ma fa tau de la au. A lona manu ma lo ma le toi tu ma. O le pine o le manu ma lo peo le upumoni. O le manu ma lo peo le pule hao le tua. Ma lona lo fatu noa. Manuia le fa muna tuina o lo wono sipuru tau sanga Samoa. Tuma upea lo mamalu ma lo siri ese. Awa ule vaia me to tino tano una whamai le larolangi. Lei foi se tasi po se malosi le larolangi na te mawhaia na veseina. Ia me to tino mai lau fio. Awa matua fia o mato loto tamai. I moli mau o vabenga o lo walofa tu noa mato te moli mau mina pea. Talu mai lava le ulua yaso na tutoatasi ai si o mato watunu e o mai leso. Ele uma o na mato whaitau lo walofa. Ele matala ina lo whama oni ma lo wanga le leitu mau. Mai o mato loto mangang o mato whawita. So ta uo I o mato wola. Whawhitai mo lo mato tofi mai a te oe. Ai mai se o le sao le tonga o whātumutumu ai. Ina ua taitai o mātou lava tangata si o mātou watunu. Whawhitai fōi le tū mau pēo le lango sua. A o mātou wō ma malo whaipaanga. O whiso swani le I lo mātou ngāti nai. A wai lima mai vai Samoa. Whawhitai le nganga lue pēo la o fio.
Whātupu mea le lei, whamalo si au, whalo te tele. Au mātou whina upea e atia e ainga ma whanau. Atia e nuu mai tū malo, o lau e kale sia malana mōri mau. Toi nane fōi si o mātou malo, male ati na ina o tangata uma. A petai lau tusipaia ma le nei wha manatu tāua. O le while mūna e naunau mai mātou te maua. O a fōi whetena inga. E tua lava i mani no lau alofa wha maoni. E tau ave ai le ola o tangata whātua tua. Sei o atu i lau langi e whāpapau. Whawhetai fōi i lui tau, o whainga tā ma whawhita au le whenga i pēr ma taitai. E nui tau i nai pēr o lātou wola whāle whātua tua ma le ola tū mau. Whālo loto i nai le ola talitonu. O oe lava le atua. E manui ai Samoa, mātou whātua esi. I le sawaringa umi o nei tau sanga i tele, e lei titi o mātou vai vainga mo mātou toi lalo. Solu whai atu i le ngana mau lalo, o oe o le tamalofa, mātou tama ngalo ai, sei e whama mā Samoa mo na tangata. A lue mai pēr le mano o lo ngana i le loto salamo whama o. E o whaina atu ai le ola i aso o toi. E au nā i ate oe i so seara. Mātou la fwoi atu le nei wha moe moe i ate oe. E ngata le malosi o le tangata malona poto o malona iloa. Au lea tua e sila i mea uma. Wha ma maluifo o whonga alofa. O lo mana malau poto. Ina i auli masao le nei wha moe moe tā ua. I lona ulua i aso le nei. Sei au atu na wha maia ina ma wha taunu ina. Tālo whapitoe nei e whamanuia tai o le malo. Maua pēla lātou tō whā. Maua le tō malie ma le tō tai. Sa ili e tupei a te oe me uma. A wā le tai ina o loa tunu. Ina ia mamalu pēa Samoa. Ma tali tonu o na tangata i la o fio le atua sili esi. Manuia a mātou malo whaalologia. Na i malo whesoa ni pēa ilo mātou vai. O le tamao a inga, e iai pēa mo i lātou, ma o lātou fwoi tangata anu, o alo lofa maanga le lei mai. Pa manuia, whanau o mātou mafuta le nei aso, so se whala patupatonga, ai mai se si o mātou motu nei Savaii. Mātou tutalo pēa, wherava mātou te nonofo ai, ka mātou maua le anganga o le whātou tua ma le talitonu, o mea le lei e whaia ma mea sirisi, whai pēa mo lo lava vi inga. Tu mau mai o mātou lunga o manei. Ma lunga o lau whana uma le lau langi le manuia ma le while mo e le atua le tamaa. E alofa silisi esa Jesu Keriso le lima le whaola. Le māputanga ma lau lava nganga. Nei e whavavau lava. Amene. Mai se pati moreni. E whaafonga le tua. Tana upu fola. Whaafta iatu le usunga i toina. Mo le sounding alot. Whaafea fōi le korisi. Matai mame. Mo le langi ina o vi inga o le atua. E ia te au le awa ma le whaalo alo tele. O te tapai ma le whaalo alo. Le fionga i taitai o le malo. Le fionga i te maitai pālamia. Le fionga i Savaii pito. Fia me na omi mataafa. Mo lana sound on. I invite the Honourable Prime Minister. Fia me na omi mataafa for address. Le fionga i pāmi. Lau sunga i le taitai o le Saminga. Lau sunga i toina pāmia te o hivi matutua. Lau fionga i le au malu o le malo, malamasiofu. Your Excellency, the Right Honourable Dame Cindy Kido, Governor General of New Zealand, and His Excellency Dr. Davis and your delegation. Lau fionga i le sui o le fono sui tofia. Lau fionga i le sui pāremia ma Ministar Kapineta ma Ministar Langi. Lau fionga i le whangawhitalai ma sui malu o le fono au whaitula fono.
Lau fionga i le sui whamsimasiri, maali i matamaitai o le whamsinonga. Whaululunga o mta ngā ruenga ma whalapo tongatu maoti, members of the diplomatic corps. Le paia, wale au whai ngā ruenga tutofia le atua o lo o tala whauto i so se tōwine i le atunuu. Le malutau e o Samoa mai ona maunga mawalulunga, se ia pa ia ona papa tu loto. O le paia lava lea wa ainga matama, o tama ma ainga. Tu mua mapule i tu au ma la taua, ainga i le tai ma le waa o funati. E papaia tu po i le tapua inga, a le fionga i le kovanasili, ma le tafatolu o le whainga malo o tutuila mamanua. O paia wa sua ma le vai whanua, kufo mai tu langi sa ole ma le launi sa lua, a fio whaatui ma toto'o ma upu i le manua tele. O paia sau ngatai o Samoa, e afua mai i le onetai se ia pa ia fili ma pulitu. O lea ua popo i le lau mua nei, a o lea fioanga, o tia ma lua manuai, tino usi ma le maupu i asua. Le ala tai o le whale fia ma le whale salafai, maupu ia te oe le lolonga ma le pule, ma le whaitoanga. O le tae au ese le nei le tātou tala whasalipito. Talu mai le tātou ulua i tutoatasi le afe i le selau ono sifulurua. Awa o lea ua tātou fisi le whai ma whailoa i salafai nei. Mō le ulua i taimi, e whaamanatu le ono sifulu tausanga o le tātou malo tutoatasi. Ua tō i tua a polima, a ua utu le ngase o le toe lau. Ona o le tausinga alofa le atua, talu o na po ia si o tātou atunuu i le whaamai o le COVID-19. O le vala maale lea sa whaungata ai le whaatinoina o se whaamanutunga tele o le tātou wono sifuru tausanga. I le aso mua o Iuni, i le tausanga nei i tia whau i uninu. Peitai, o se lao tā ua lea, sa mawhai ai o na tōto atu i tū malo uma o le atunuu. E whaatino a lātou whamanutunga i o lātou lava fio anga mā la whanga. O se whainga sa maitawina le mātango fie o tā penanga ai tū malo ese. O le anganga ato lea, o lo ta ui ai le Polokalame o le pati o le ono sifuru tausanga o le tātou malo tutoatasi i le tausanga atoa. O le whaamoemoe ina ia mawhai o na awai uma le atunuu. Ma ia maua le awanoa o tangata uma e whai Savaii i le samiina o le tātou tutoatasi. O le ala foi lea na ai le finangalo i le komiti o tāpenanga o le tutoatasi. Ina ia whaatino le nei sauninga i pule ono nei. Ina ia sanga whata ua le anganga o le nuti mea whatasi o le atunuu atoa. Ua whaiva ese fo i le upepe le nei sauninga. Awa o lea ua tātou whatasi ma le fionga i le kōwana awa o le malo New Zealand, malona alii ma le au malanga mai New Zealand. Sa malanga whaapito mai e awai Polokalame o le tātou tutoatasi, malona nau te inga, e fia asia le motutele nei salafai. O lona awai mai, o le langi soifua lea o le whaawa upea o le tātou so o tanga babala lata ma le malo New Zealand. E ala i le tātou whea ngainga whaawo o lea ua atoa e ono sifuru tausanga i le nei tausanga. Samoa ua laua o sina lo malo tutoatasi. Oi ea na mafuai. E ui ina luta masaua le tātou wholaunga. Peitai e le o mawai le tausinga alofa le atua i se o tātou atunu. O afo i fatia o mawai i le tausanga i le whainga whiriwhiringa le atunuu. A wā upu whai o le tātou malo.
e le mawhai o na suia ai whawai papa o le tātou atunu. O Samoa e whaavai le atua lona malo Tutoatasi. Ma e whesau wai o na ngafa ma o na ainga. O le ala lea e tepa ai le to'o matangai le ata. A wao le tātou whaasi na manga ma le tofi na tu ina mai e le atua. E lau tua i le alofa ma le e tausia ai. O manu lauti, ua whaata oto le tātou malo mo le ati na e o si o tātou atunuu. E laua lunga i le tofu sao uma o tangata. Ma ia maua awanoa e tongi maa whaatasi ai i tau mawhainga ua fua ina. O le sao Samoa e whautele. E a le puna oi, e a le whanga. Tātou te olo pito waa, ma o tātou mulumulu lau foe whatasi, ina ia se e malu le sao Samoa. O le saanga whata ua o le whatino o le sao ninga o le Tutoatasi sa la whai nei. O le ausui ai le ulua i ponotanga ale kapeneta i sa la whai i le vai aso le nei. Talu mai le tātou uluwai Tutoatasi. O te manatu, o se amatanga fau lea i le anga i atu i le manatu. O le toi upu, le paia o le atu. Tātou fau lau pea o le whatua tua i le atua. E awa manu wai la tātou fau lau. Ia manuia le whaamanatuina o le ono sifuru tausanga o le tātou malo Tutoatasi i sa la whai nei soifua. On this momentous occasion of our first independence anniversary celebrations in Savaii, we remember the sacrifices of our forefathers that laid the foundation of our independence in 1962. We are indeed grateful for this milestone in our history to come together to celebrate 60 years of independence with our people, families, and friends in Savaii. The unprecedented impacts of the COVID-19 pandemic led to many restrictions that we all had to weather for more than 2 years to minimize its deadly clutch on our country. This led to Cabinet's decision to hold a restricted official flag-raising ceremony at Tia Whau Molinu on the 1st of June this year. However, it created the opportunity for 51 districts to hold celebrations in villages and communities all over the country. That was historical, and many of us witnessed the pageantry and festive celebrations across the country. The hosting of the first independence ceremony in Savaii this morning mirrors the objective of this year-long celebrations, and that is to encourage people's participation and community engagement in activities planned for our independence anniversary. We are indeed privileged with the presence of Her Excellency, the Right Honourable Dame Cindy Kiro, Governor-General of Aotearoa, New Zealand, and His Excellency, Dr. Davis, and their delegation. We welcome Her Excellency as our guest of honor to the big island of Savaii. We have traversed rough seas and turbulence, as well as sailed the crests of our successes through our 60-year journey. We should never forget the tenacity, the visionary legacy, drive, and forbearance of our forefathers, as well as past and present leaders, to build Samoa to what it is today with the Lord's guidance and wisdom. As part of the celebrations in Savaii, Cabinet has decided to hold its first
cabinet meeting in Savaii this week. This is a new beginning. Let us continue to sail with faith and look upon God and the foundation to lead Samoa safely into the future. Soifua Maia. Paftai atu le ufionga ili tai o le malo le ufionga te mai tai palmia mo la usano nga mata ngofi e ya tia o le avatele ma le faaloalo o te tapa ai le ufionga ili te mai tai palmia o le uluai te mai tai wa palmia talu on famai lo tatu malo Tutoatasi mo le sisi na e o tanga vai o le malo Tutoatasi o Samoa I sala fainei o te tāsanga atu paia wala ulia ina ia o tātou tutulai mo le taina ma le sisi na e o le fua o tanga mai o le malo Tutoatasi o Samoa. Please be upstanding for the raising of the flag of the independent state of Samoa. Thank you. Paftai atu le ufionga le tamai tai palmia Samoa se tu e mai stato patitele ele ngata e vi ai le tua a le o tato sisina e fu o tana vai I sala fainei ya afio mai to no fanga pe la balaudia. Please be seated as we prepare for the beginning of the mass past to be led by the police brass band and to be followed by the various schools who are with us this morning. Thank you to the principals and the teachers and also the organizations who are here with us. Ya wa tapena mai ya le Savaii falalo tai mai ya ele faili ale malo ya ona fasolo mai ilea ya o falaptonga o aonga o kolisi o mfaio na tatu au fatasi nei taiao si o tatu patputia le uluai sisi ngafua le famana tuina le ono sifuru usanga o tatu malo Tutoatasi I sala fainei ya tano ilua ya mai si famana mona komik si ko confirm mai sang ban ka ko sa ana ya mona na ka I sol fu mu sol ka ko famana mona ka ko le ko mu Alo fatai ang feeling
paia o ngā whalauria, pau le manei, nā o tau whafonga le tūra tātou Polokalame nei tai au, mai se o tātou sifari whalalo, tei taia e whaile ni malu ni malo. O leona i sara whai, ia lo mai o tei mwangona nei, leo o tau panua i panua, whaile ni malu ni malo. Leva de tudo, não sei como tem uma truca, foi, não foi, olhou nessa na frente. Olha, uma Reverend Fano no vinho. Duas coisas mais feitas da companhia alma. A roupa está no cruzado. Só o tutor me está a ser certificado. Polisi matai babe yo kotwa I mayaile. Ya aunga manu malo Baptist School Salelologa. Manu na tukatu lead the way. Malo pastai. Ia se tu batase tu au na u faya tu la tu palo. They are the gateway to the development of this country. Ayayule na yaitua suyo mkana wena utimama kama itai wati na yunuma na mwana na msota.
ai mai le te komiti o tima. Le afio anga o Satu Paitea. Puti no ui Satu Paitea, whawhetele mo loto sautaua. Ia ua ngai mai le mama o tenei, le afio anga Sal Palasi. Ko li mai vai ai. A inga le mali o toa. Tausi watele le au kutanga, le au nai. Manu le kua inga ia sa sulu. Alolo tu sautaua. Ole sisipia ia o tato, iso ne tato au pa pipia. Stay nei, pa lo pa taitele. Kai. Lewa, atino atu rato. Pa alo. Kai lava mo to sautaua. Mai kai Samoa ko group ko wa ngai atu. Duma na o kai. Play titi numa ia to walo to mai ia tato malo palo dia pa tele mo to sao ia wa sisilatu tato malo palo dia no to sao ta u tu sai mo tato ba mo Partai que mais pacotes. Partai. Dia ile pala potonga peluche bulu atau lo apa malu. Kuinati na no sultani monua itu Savaii na azul malo partai tele polo to nada ia partai polo. Polo que salta o mercado azul. Malo partai que leva na sua no galo vai no pessoal. Ladies and gentlemen, distinguished guests, coming up with our entertainment. Siongi, te wa mal kare le vidia de okol maliu ya adiki. Mamma, kiro ere komo mika. O free kore mea. Oh yeah. Io mamma. Papa ngo pia adiki me umma. Senga lo kangwa o mire balu o. Pai ufa komo si. Au ngo amsi. Fa fela do na mesa. Ore makakaro ngo amsi o le keshi ole adiki. Talofa aliki sana mai. Kokore chiki kele. Billy Mailoa é um nome assistente a Aliki Wholesale. Sila fia fai na tala lau te ngā te pēr no malau tau fia mai le officer. Mau saufa putu ngā te pere i tos I meli mai le info@utos.ws. Mau sau pe paris tala. Polo asiasi fofo ina mātou peha te whailangi o le www.utos.ws e download ai le online form. A mai o na whaatumu o na meli mai le i mātou officer. Whaatasi ai mau ai.
Koe tutoatasi o tō ao, patipatia le tau mawhainga. Pawiakianga le tāna luenga, li matamai tai malo le malo. Patipati mai. Malo sa la whai o apikia mai e patipatia le whai longa ino le tātou ona sfulu tau sanga. Patipati mai mo le pawiakianga wa ngai mai malai.
Was it a spring? That spring began the summer. Would have believed it come along. Hands, touching hands, reaching out, touching me, touching you. A round of applause for the Ministry of Police, for our police for Brian. As they conclude the entertainment for us this morning, one of the things that we are famous and proud of, that we don't just enforce the law. We are natural entertainers, we are singers. One of the skills that Samoans are known of. So pati mai le pai o Aloaia ma mamalo Samoa poto pati mai mo fia ngali na mai tai lele. Tai lo fia mal komisina mo tapelana. Fa mai tatu fia no viva. Tatu wa fa fia. Lo to wa no nei lo to saul nei yasu tawa. Si fia lau Aloaia pai o lau Aloaia fa fia iva ta penaina lele sunga il fa fengaina ya tonu mawafu pa pele mamando le kalesia la fa yo la fa fia elima se fulu ia maua lau ilo foi le kalesia fa fia ngai peio na masa jai lau tuai ma fa lalo ta to siva Pronto, time in the day. Last time.
Eu whawhiwhia mai le whioanga o iwa. Mai se pati tele le na ua amata mai le whawhiwhianga mata no whie le kālisio le whioanga o iwa. Bye.
pati mo fa fianga mata mo fie Aloaia dai mo lo tu sao Dai se mai se patele ile mate mo fie le fie fianga partai no sunga fate reina mali ka le sia pele al talbo lo fatai se tu fatasi to au o fa fianga mate mo fie sunga le fa fianga va pele ma ulunga le fianga te mali ma fai launga ia mai se pati tele i mate mo fie le fa fianga ma lo fatai ma lo iva wa fa ofo foi tanto ma lo fa lo mia neias fatai mo lo tu sao
Taitele iwa, kolo tu sao ta ua. Pio salvalasi, pio tutuali, maina mausoli. Tausi va tele la futalenga la unai. Pio foi tuainga manu le tuainga sasu. Ma lo fastai. Ai lava, kolo tu sao ta ua. Toi tutoatasi tu au mai se patele tele no singa fapenga mamanu le afioanga va pe foi le kalesia no fa tofi tele no tu sao le wa silsilatu tatu malo fa lo ngia mai se foi le afionga ile tu mai tai palemia sui palemia mamanu ka peneta malo fa lo ngia le nei aso ilo tu sao ta ua fa tele pala ua tu ilo man fa lo Don Bosco, pile o loto taimi nei. Au fotua I mai le. Aonga Don Bosco e fia fa lawi lo atu se tasio tamali o tato o atino o lawi lo talonga o fusuanga fa inga pele. O le champigno le cruiserweight world champion tai o pitaya o lo yai lo tato malu nei lo tato fatasi. Te ia mai pati le foi te mario le tuno tu hai foi male fa lau loina se tata wa tuno I fa anga maya se tasio manu lauti al tata wa tuno o le tau mo fainga le o sao ta ua o avano tutu sao tinama te maitai fia fa lau lo atu o lo tata u fatasi le neiaso Pati o le ono sfultau sanga o le tātou o tunuu. Ia la le lei o le tātou o tunuu. Ia o le aanga atu I le tausala o le whailonga ina o le ono sfultau sanga
Ia o lo whapena fo ion tātou whaitasi pati mai, whawheiloa ai. Alo matama whanau o lo tātou o tunu ule ngata i Samoa nei, ia alu ke lope. Introducing Don Bosco, who will be entertaining for us this morning. Lo taita ia, he mātou whawhiawhianga, e le sunga ia Paulo Mulipola, toa se lau 50, ia le au whai o le mātou a onga, o le susunga i le pule a onga, o le fionga ia pātele nuku, te vita love. Sanga i maia, na mātou whawhiawhia, mo pa ia o le au fia, le nei tai au. Ja, ik kan hier alleen. Hier is de je niet kan jou. Ik hier naar man kan komen long, maar dan moet je ook. De veel in, kijk kan je saminga. Heb je maar voor in. Jongen kan je niet, maar ja. Of jongen palmia, maar kan je niet. Maar rolen, zo is het maar weer. En mij zeggen, kaf kan je gaan, kan Maloko o kasi Samoa o Bosco le la whakewhia ni kaiau a umalea kaulunga le whiongo le malas ia o se whaelo aku le mo ni kaiau whawhailawa Atia! Robert! Hey, hey! Bosco, Savaii! Pati mai le malol tātou au fia, pati mai. Go!
fia le tapenanga Bosco le nei tausanga le ulua i taimi ua whailonga ina ai le ono se fulu tausanga o lau tutoatasi le motu tele i salafa i nei le ono i salafa i e bati mai le motu whai mea mawhai pati mai le mamalo le tātou au fia. Hawetai lau fionga le patele tāpenanga. Hawetai le malo le ainga whai aonga ma le lau mua malosi. Juan Bosco, polisi, tata SS le kalesia katoliko i Savaii nei. Pati mai. Whaftai le peonga le ripule pe foi le malu lai na whai aonga mo tāpilanga Dr. Sao Taua le ruatai mo whamanatu nai Tutoatasi o le tātou malo i pule onu nei salawhai.